au lendemain d'un prologue de 6 km 200 remporté par Nico Matane à Nevers. La première étape de ce 59e Paris-Nice se déroulait entre Saint-Amand-Mauron et Clermont-Ferrand. 189,2 km en direction donc de l'Auvergne. Une échappée de 5 coureurs reprise dans le final. Et finalement, un sprint remporté par un Belge de 25 ans, Fabien De Waal de la Lotto Adeco. Le Belge va s'imposer au sprint donc devant l'Australien Stuart O'Grady du Crédit Agricole qui avait lancé le sprint à 100 mètres de la ligne. Danilo Hondo prend la troisième place et Nico Matane reste en possession du maillot blanc de leader du classement général.